بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله جل وعلا, bɣiɣ ad d-nemmeslay ɣef yiwet n tsuret neqqar-itt 17 iberdan deg wass, u s-is i yefteḥ Sidi Ṛebbi جل جلاله Lqur'an Lkarim. Imusnawen di ddin-nneɣ d wid i d-yennan d akken tagi d le cachet officiel n Lqur'an Lkarim. Ha d acu-tt tasuret n Lfatiḥa. Tesɛa aṭas n yismawen, ulac fell-as ass-agi ma yella nemmeslay-d ad tt-id-nessefruri ciṭuḥ, acku llan waṭas n yemdanen. Ad tafeḍ 40 sna d amẓallu neɣ 50 sna d amẓallu, tasuret-agi n Lfatiḥa yeqqar-itt di tẓallit-is 17 iberdan deg wass neɣ plus que ça. Ameɛna, ahat ur yessin ara deg-s ula yiwet n laya. U lmumen dagi ilaq s yirda ad yeqqim di yiman-is. Acu i xedmeɣ s tẓallit-agi-inu? D acu i d-rniɣ s tẓallit-agi-inu? Sawaen i tudert-iw, sawaen i ddin-iw. Ilaq ara ad tt-neǧǧ kan deg lmefhum-nni aqdim neɣ aqbur, yeqqimen ɣer مجموعة من الشعائر neɣ مجموعة من kra les gestes akkagi ixeddem-itent umdan kan akkagi كعادة وليس كعبادة. Xaṭer tella lɛada, tella lɛibada. Wawal iṭuqten daɣenni ɣef ssunna n Nnbi عليه الصلاة والسلام, ahat iṭuqet wawal armi ǧǧan medden awal n Ṛebbi. Ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tazla n Sidi Ṛebbi d sslam-is, d win i d-yennan dakken ad d-yaweḍ wass anda imdanen-agi ad iṭuqet wawal ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, وحاشاه, yeɛni gren-d fell-as leɛǧeb, gren-d fell-as axettar, ad t-nesben i رسول الله صلى الله عليه وسلم, i wakken kan ad sɣeflen imdanen neɣ lmumnin ɣef wawal n Sidi Ṛebbi عز وجل i yellan d wayen ay d tudert. Win yettnadin tudert attan deg wawal n Sidi Ṛebbi عز وجل. Yeggura-d kan i wakken ad yessexdem allaɣ-is. Amek ara d-yaf iman-is di Lqur'an Lkarim? Ma d akumirsu, izmer ad d-yaf iman-is di Lqur'an Lkarim. Ɣef wacu i d-yettmeslay Sidi Ṛebbi? Ɣef ttiǧara, ɣef lmizan, ɣef l'économie, ɣef wacu i d-yettmeslay? Tisura n wannar-ines neɣ le domaine-ines, atenti di Lqur'an Lkarim. L'économie neɣ tadamsa, la politique neɣ tasertit, ddin, akken yebɣu yili, qqaren-as di teqbaylit asɣan. Asɣan yeffeɣ-d deg wawal yellan deg tutlayin-agi timaziɣin, qqaren-as issaɣ. Issaɣ d ayen yeɛnan ccerf n bnadem, lkarama n bnadem, nnif d lḥerma s umata neɣ en général. D wagi i ilesqen imezwura-nneɣ asmi refden lislam-agi s wudem iṣeḥḥan, s wudem n talwit-nneɣ, fkan-as awal i ddin, ṭerǧmen-t-id ɣer lluɣa-nneɣ, semman-as asɣan. Ayɣer? Yesɛa daɣen anamek, mačči kan akkagi kan, yessefk kan mebla ssebba. Axaṭer d win i yeslemden i medden d acu d lkarama n bnadem, d acu d leqder n wemdan, d acu d azref gar izerfan n wemdan. Ihi, yeggra-d kan i wakken ad d-neffeɣ deg wawal-nni n قال رسول الله إلى فعل رسول الله. Di leǧwameɛ-nneɣ, ad nettmeslay s waṭas ɣef yenna-d Nnbi. U neqqar daɣen yenna-d Ṛebbi عز وجل. Mi ixuṣṣ-aɣ i wakken ad d-neffeɣ zdaxel n lqawqaɛ-agi ɣer wannar iwesɛen, d acu i yexdem Nnbi عليه الصلاة والسلام. Nnbi, ay atmaten, yezdi tagmat gar medden. Nnbi yennuɣ mgal miḥyaf neɣ racisme, yeɛni contre. Nnbi صلى الله عليه وسلم yessuref neɣ isemmeḥ i yiɛdawen-is. Nnbi صلى الله عليه وسلم yettẓalla قيام الليل. Nnbi صلى الله عليه وسلم يحسن إلى الجار. Nnbi صلى الله عليه وسلم yesɛa lǧar-is d uwda, yernu yettadu-t, yerna yewweḍ ar ɣur-s, yerza ar ɣur-s asmi yesla d amuḍin. Tigad-agi d laxlaq-agi, i la personnalité n Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, i ixuṣṣ ad tent-nṭebbeq i tudert-nneɣ, ur nettɣimi wara kan yenna-d, yenna-d, yenna-d. Dɣa truḥ lumma tineslemt deg قيل وقال وكثرة السؤال, akka d-iqqar ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tazla n Sidi Ṛebbi d sslam-is. Tasuret-agi i tebɣa ad d-tessefruri akka ass-agi, d tasuret n Lfatiḥa. Iwjeb-itt-id Ṛebbuna عز وجل ad tt-iqqar yineslem neɣ amẓallu s wudem, yeɛni, iḍeyqen 17 n tikkal deg wass. Yeɛni, di xemsa tẓilan i d-iwjeb Sidi Ṛebbi, yeqqar-itt bnadem s kulci, yeqqar-itt 17 iberdan deg wass. Yella wanda kter. Yefka-yas Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella yiwet lxaṣiya, ahat ulac-itent i tṣurtin nniḍen, wa in kan d awal n Ṛebbi irkel. Taṣurt-agi ur tesɛi ara muɛḍam aḥkam n tteǧwid, yeɛni teshel ɣef yal iles i wakken ad tt-iɣer. Ad naf aytmaten-nneɣ inselmen llan di tɣemmar nniḍen di ddunit, am Iturkiyen, am les Chinois, llan inselmen di yal aɣref neɣ yal agdud, iɣerfan n leǧnas akken ma llan, ur ssinen ara tutlayt n taɛrabt, mais surat Lfatiḥa-agi qqaren-tt. Xas ad iwɛir, llan surtout beɛda ɣer ɣur-neɣ i tmurt n Leqbayel, imɣaren-nneɣ neɣ timɣarin-nneɣ, lmeyyur deg-sen yeɣra s tefransist. Donc, ur yessin taɛrabt, ur yessin ara taɛrabt, yessin taqbaylit neɣ tafransist. Mi surat Lfatiḥa, ad tafeḍ yessen ad tt-id-iɣer. Tiyemmatin-nneɣ neɣ tijiddatin-nneɣ qqarent-d surat Lfatiḥa. Wagi d yiwet lxaṣiya nettidir-itt. D yiwen umedya, d yiwen lmital ḥay, nettidir deg-s. Ad tafeḍ ur yessin ara awal taɛrabt, mi surat Lfatiḥa-nni, ulac win ur tt-nessin ara. Yesseshel-itt Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella ɣef yal iles. Yeɛni, ɣef yal amdan yettmeslayen s tmeslayin nniḍnin i d-yexleq Sidi Ṛebbi i wakken ad tecbeḥ ddunit, i wakken ad tjuǧǧeg ddunit. Tanqiḍt tis snat, yelli-tt Sidi Ṛebbi sebḥanu s بسم الله الرحمن الرحيم i tt-yefteḥ, ala taṣurt-agi i yesɛan laya deg-s akked surat Nnml d بسم الله الرحمن الرحيم. Donc tesɛa sebɛa layat s بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi d aḥnin. Wagi i d lkacya officiel di yal taṣurt yella, ala surat Ttuba, xaṭer tesɛa s zzɛaf i tt-id-yenzel Sidi Ṛebbi. Yezɛef Sidi Ṛebbi asmi i tt-id-yenzel, dɣa yenzel-itt-id mebla lbesmala neɣ mebla بسم الله الرحمن الرحيم. Iɛawed-itt-id di tṣurt nniḍen ɣef Sidna Suleyman ɛalayhi ssalam, tesɛa din sin wudmawen. Ixalef-itt-id deg tṣurt n Ttawba tella, yerna d yiwet n tmacahut teḍra i zzman n Sidna Suleyman ɛalayhi ssalam, amek tageldit-nni Belqis, amek i teɛqel belli tabrat-nni tusa-d ɣer Sidna Suleyman, iger-as tiɣri i wakken ad tekcem lislam, nettat akked weɣref-is, neɣ nettat akked lqum-ines. Amek i teɛqel? Tenna-as: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Winna, lbasmala-nni, teɛqel-it n Sidna Suleyman, d win i d lkacya officiel n Nnabi Suleyman ɛalayhi ssalam, lakk daɣenni d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi iceggeɛ tibratin i yigelliden neɣ i yiselwayen n tmura yellan di ddunit taswiɛt-nni, iceggeɛ s بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم، كسرى عظيم فارس. Yeɛni, yettma yeǧǧa-yas leqder, le statut-nni, axaṭer d agellid ɣef lqum-is, Ṛṛum-nni, d lɛaḍim i s-qqaren, yeqqim le statut-nni s lqedr-is, من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم. Dagi, d yiwet n tebrat, lkacya officiel-ines d بسم الله الرحمن الرحيم, i wakken ad yeɛqel belli tagi d tiɣri ɣer ddyana, d tiɣri ɣer talwit, d tiɣri ɣer Ṛebbi ɛazza wa jall. Layat tis snat, neqqar-itt irkul: الحمد لله رب العالمين. Lḥemd, ma nezmer ad t-id-nsuqqel neɣ ad t-id-nṭerjem ɣer teqbaylit, ad d-nini asnummer neɣ acekkeṛ. Wa in kan, awal-agi ur yeṣḥa wara f 100% di tutlayt-nneɣ, ur nesɛi wara deg lluɣa-nneɣ, axaṭer-nni lḥemd i tutlayt n taɛrabt, yeɛni d acekkeṛ n win ur nettmettat ara. Ani ur nettmettat ara d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla weḥdahu. Nekni, bnadem-agi irigli taɣawsa, ad t-cekkreɣ, ad s-iniɣ tanemmirt-ik s waṭas, tanemmirt-ik s tussda. Zemreɣ ad s-iniɣ cukr, mi bac ad s-iniɣ lḥemd-agi yeqqen kan ɣer Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jalla. Melmi d-tili usnummer-agi, neɣ ucekkeṛ-agi, lḥemd-agi yettili di yal tagnit. Ama di teswiɛt n liser, ama di teswiɛt n ddiq, ama deg waṭṭan, ama deg lferḥ, akken tebɣu tili tallit, neɣ akken tebɣu tili teswiɛt, bnadem ad iḥemmed, ad ickeṛ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ma d amuḍin i yella, ad tafeḍ ickeṛ Ṛebbi, Tini, lḥemdulillah. Lmumnin ad testeqsiḍ amek tella, tini, lḥemdulillah. Xas netta meskin d amuḍin, leɣbayel, tilufa n ddunit ɣef qerruy-is, neɣ mi tini, lḥemdulillah, xaṭer d Ṛebbi subḥanu kan i yuklalen i wakken ad tesnumreḍ di yal taswiɛt, yal tagnit. Wayeḍ nniḍen men ɣir Ṛebbi, ur tezmireḍ ara ad tesnumreḍ ticki telliḍ di ddiq, ixdem-ak, mačči ixdem-ak, mi ahat iwala-k tenṭerreḍ neɣ tesɛiḍ albeɛḍ n leɣbayel, ur d-igir ara afus-is. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ tanemmirt, mi Ṛebbi subḥanu ad s-tiniḍ. Xaṭer li ḥikmatin yeɛlamuha Allah. Ṛebbi lɛalamin. Sidi Ṛebbi yefka sin yismawen ɣef yiman-is, i seg yesselḥaw taxelqit-is. Yefka isem n Lilah, neqqar-as di teqbaylit Illu, yefka isem uṛebbit. Donc, nekni i zzheṛ-nneɣ, Sidi Ṛebbi yesselḥaw ddunit biṣifatihi d aṛebbit, mačči d Lilah. Axaṭer amer ukan i tt-yesselḥaw s wudem-nni n Lilah, wellah ar terwi fell-aneɣ. Ad nettmuqul akk acu iḍerrun i ddunit, acu iḍerrun, leɣbayel, tamḥeqranit, lbaṭel, lgirrat, wa itett lḥeqq n wa, wa yestɛedday ɣef lḥerma n wa, d axeṣṣar i iḍerrun. Ṛebbuna ɛezza wa ǧalla yesselḥaw-aɣ biṣifatihi d aṛebbit. Ṣifet Lilah-agi yeǧǧa-tt asmi ara d-nemyager ɣer tgertilt n lḥeqq, akken i s-qqaren s teqbaylit, asmi ara d-nemyager akk d Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧal, dinna, voilà, yal yiwen ad d-yefk leḥsab-is. D acu txedmeḍ, d acu ur texdimeḍ, dinna d taɣdemt, d la justice, d axxam n ccṛeɛ. Dinna ad d-nemyager, yal yiwen kan ad yawi azref-is. Ḥedd ur d-inṭeq, ala Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧalla biṣifatihi d Lilah. Daɣ yenna-d Ṛebbi lɛalamin, imusnawen dagi d wid yemxalafen neɣ yemgaraden ɣef lɛalamin-agi, llan wid i d-yennan deg-s ddunit laxert, llan wid i d-yennan deg-s akk taxelqit n Ṛebbi, lmalaykat, lejnun, lɛibad, lḥayawanat, ddan deg-s, mi lmuhim, lmeɛna yiwen. Mačči yiwen lɛalem, mačči yiwen umaḍal i yesselḥaw Ṛebbuna ɛezza wa ǧalla. Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Ṛṛeḥman d yiwet n ṣṣifa ixuṣ-itt Sidi Ṛebbi, yeḍla-tt-id akk i lɛamma di ddunit. Ama d win yettamnen s tneslemt, ama d win yettamnen s wasɣanen nniḍnin neɣ s ddyanat nniḍnin, akk ittekki ciṭuḥ, yettawi amur-is n ṛṛeḥma-agi n Sidi Ṛebbi di ddunit. Donc, Ṛṛeḥman yerḥem win yelhan, win n diri. S win ixeddmen lewqama, s win ixeddmen ihwah. Irkul ttikkin deg ṛṛeḥma-agi n Sidi Ṛebbi. Ṛṛaḥim ixuṣṣ-it Sidi Ṛebbi i kra n lɛibad kan. Mačči menwala. Azekka yawm lqiyama, ṛṛaḥim-agi ad yerḥem kan widen iɛetben di ddunit. Widen ibekkren, ẓẓullen, zdin tagmat, ẓẓan leqder gar medden, ẓḍan tayri neɣ lemḥibba, bedden ar igujilen, bedden ar tuǧǧal, bedden ar nnif n tudrin, ar lḥermat n tmura-nsen, ad tafeḍ bedden ar kulci. U ttarix-nneɣ nekkni, biḥemdillahi taɛala, ma t-id-nebder, ilaq, yeɛni, s yirda, ilaq, mačči s zzux, ilaq ula d iqemmacen-nneɣ, ilaq ad ten-neslil. Lejdud-nneɣ ad fell-asen iɛfu Ṛebbi. Di tudrin zik ad tafeḍ bedden ar kullec. Bedden ar lxedma n ddunit. Bedden ar nnif, bedden ar lḥerma, bedden ar ẓẓalit, bedden ar leǧwameɛ. Ṭṭfen ddunit, ṭṭfen laxert. Yella wacu yebdiden, wacu yestehzan. C'est vrai, yal taswiɛt, yal tallit, ttilint-d akkagi ciṭuḥ d lɛibad i nella. C'est vrai, ttilint-d laxṭa, mais yal la société, neɣ yal timetti, d tin yesɛan ciṭuḥ akkagi, tagi, akka i yexleq Ṛebbi, neɣ akka i yebna Ṛebbi subḥanu ddunit. Wigad-agi ddan-d deg ṛṛeḥma-agi n Sidi Ṛebbi yawm lqiyama, i yidina Ṛṛaḥim. Ṛṛaḥim-agi ala widen yettẓallan, yettuẓumen, iɛetben, iṣebren ɣef lada, axaṭer s kra n win iḍefren ahat abrid n Sidi Ṛebbi, yezmer ad d-imager ugur. Ad ttaḍsan fell-ak medden, ad d-taweḍ teswiɛt, ad ttaḍsan fell-ak medden, akken, ah, ay a mmi-s n Bumẓallu, ad tuɣal d lɛib. Donc, kra din ad yuɣal d ṣṣeḥ. Wagi daɣen, akka i tt-id-iqedder Rebbi, nebɣa neɣ nugi, ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d akken yusa-d lislam d aɣrib, ad yuɣal d aɣrib. مالك يوم الدين. Lmalik-agi neɣ d lmalik yemxalaf. Mi ara d-iniɣ lmalik, nekkini d malik i parleur-agi. Mais mi ara d-iniɣ maliki, d ayla-w akk, d ayla-w. D nekk i d bab i parleur-agi, d nekk i d bab n win i d-iṣenɛen parleur-agi, d nekk i d bab n lǧameɛ-agi, d nekk i d bab n taddart-agi, tedduḍ ɣer zdat. U Sidi Ṛebbi yesɛa-tent i snat ṣṣifat-agi. Ma d lmalik iban d ayla-s, wa lmalik yawm lqiyama d agellid, akken i s-neqqar s teqbaylit, azekka d lmalik yettsemma netta i d agellid ara yefrun awal, netta ara yefken awal i walbeɛḍ, ulac win ad d-ihedren men ɣir-s, neɣ mebla ccewr-is, neɣ mebla lidn-ines, mebla leɛnaya-s. Yawm ddin d ass n lḥisab. Iqsed-d Sidi Ṛebbi, yenna-t-id di layat nniḍen, yawm ddin, yeɛni yawm lḥisab. Ayɣer i s-isemma yawm ddin? Ass-nni ideg ara temyagar tasa d way turew, ass-nni ara d-imagar lmumen yettwaḥeqren i ddunit netta d wayeḍ nniḍen. U mi ara d-iniɣ lmumen, ay atmaten, werǧin qesdeɣ-d kan inselmen. Yettma lɛibad irkelli, ur nesɛi wara azref akken ad netɛeddi fell-asen. Ur nesɛi wara lḥeqq i wakken ad nečč lḥeqq-nsen mebla rrḍa-nsen. D win yettamnen s lislam, neɣ yettamnen s Lmasiḥ, neɣ yettamnen s tudayt, neɣ iɛbed aẓru, neɣ win gar-as d uxellaq-is. Mi di ddunit ur sɛiɣ ara lḥeqq akken ad s-ččeɣ lḥeqq-is mebla s tuḍsa d lxaṭer. Ur sɛiɣ ara lderwa ad s-kkseɣ rrezq-is. U ddin-nneɣ i d-yennan annect-agi, ddin-nneɣ yesseḥbibir ɣef lmelk, ɣef rrezq n yal amdan di ddunit. D win yettamnen s lislam neɣ d win yettamnen s iberdan nniḍen. Ass-nni d ass n lḥisab, ass-nni neqqim ar leḥsabat. Ḍḍalim din ad d-ibded s ḍḍulm-ines, lmeḍlum ad d-ibded din, ad s-yini Sidi Ṛebbi, wagi ḥqer-iyi di ddunit. Ur sɛiɣ ara lqewwa, ur sɛiɣ ara lǧiha yellan deffir-i, ur sɛiɣ ara adrum yeqwan. Yeɛni heddreɣ-d s lluɣa, s ttaqafa-nneɣ n zik. Wa in kan, yeɛni, taswiɛt-agi n dépassé-tt, bac kan ad d-nemmeslay s leɛwayed-nneɣ. Neqqen-itt-id ddin ɣer ttaqafa-nneɣ i s-ixedder Rebbi imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ. Ffiɣen ara ɛla kulli ḥal i yiberdan n Rebbi, mais ttuqqna kan gar tarix akked ddin. A s-yini a Sidi Rebbi, wagi yekkes-iyi lḥeqq-iw. Di ddunit err-iyi-d lḥeqq-iw a Sidi Rebbi. Bi ayyi ṣifatin yekkes-as-t. Ma d lmes'ul i yella, ma d albaɛḍ, d lɛaqel taddart, neɣ d aselway n tmurt, neɣ d jjuj, neɣ d abugaṭut, neɣ d akumiṣar, akken yebɣu yili le statut-ines neɣ udem-ines di ddunit. Neɣ d afellaḥ. Ma yehemc d acu d statut-ines di ddunit, ma yehemc. Tḍelmeḍ, teččiḍ lḥeqq i yiwen bidun, s lxaṭer, tekkseḍ-as kan akkagi mebla rrḍa-s, azekka, wellah ar txellṣeḍ double ar Sidi Rebbi. Wellah ar txellṣeḍ. U Rebbi sebḥanu yeggul, yenna-k aḥeqq Rebbi ar tt-txellṣeḍ di ddunit, yerna ar tt-txellṣeḍ di laxert. Tɛeddaḍ ɣef nnif n gma-k, aḥeqq Rebbi ar d-yettuɛedda ɣef nnif-ik. Teččiḍ lḥeqq n gma-k, aḥeqq Rebbi ar d ak-ččen lḥeqq-ik. Tetɛeddaḍ ɣef lwaldin-ik, aḥeqq Rebbi ar tettɛeddi fell-ak tarwa-k. Kulek hani. Mebla laxert, ah, mebla laxert. Wagi d-hedreɣ ɣef ddunit. Mebla laxert. Ihi, wagi d ayen yeɛnan yawm ddin, akka i t-id-yenna Sidi Rebbi ɛazza wa jall. إياك نعبد وإياك نستعين. Dagi akk i tečča tiɣrit lummat ineslem. إياك نعبد, yeqqar-itt umdan 17 iberdan deg wass, i s-yeqqar i Sidi Rebbi, ala kečč i neɛbed, mais mi ara tmuqleḍ ɣer wannar, neɣ ɣer tilawt, ɣer la réalité, ad tafeḍ iɛbed imdanen, iɛbed lmadda, iɛbed غير الله عز وجل. سواء عن ضعف، سواء s lidrak, yezmer ad yili yeḍɛef, yettibli zdat n lmadda, سواء ad tafeḍ akka i t-ixleq Rebbi. Mačči d afibli, yesɛa akka la personnalité-ines, ur yesɛi wara ccexṣiyya. I t-ibedden akka les principes, neɣ yesɛa مجموعة من المبادئ، مجموعة من القيم ad yemmet fell-as. Tafeḍ akken qqaren akken di teqbaylit, abeḥri d-yusan yewwi-t. Amek a lmumen ad tebded di tẓallit, ad tqableḍ Sidi Rebbi s wezday n lqelb, إياك نعبد, ala kečč i neɛbed, yerna s dagi s isem n lǧemaɛa, muqel yeɛni, ad beddeɣ di tẓallit, aql-i weḥd-i ttẓallaɣ, ma s-iniɣ إياك نعبد, d kečč kan i neɛbed, teqqar kečč i ɛebdeɣ. Fell-ak i nettkel, وإياك نستعين, nettkal fell-ak, a Sidi Ṛebbi. Ameɛna akken i ttkellixeɣ ɣef yiman-iw. Yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi di surat Lbaqara: يخادعون الله وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ur d-ttarran ara kan s lexbar msakit. Dayen, yewwi-t lhawa n ddunit. Ay aḥlil, ay aẓɣal, ay aḥlil. Mi ad d-yaweḍ wass anda ara d-yaki, d ulabud. D ulabud, ad d-yaweḍ wass anda ara d-yaki si lɣefla, ad as-yini abbuh. Ass-agi, tifrat d tuɣalin kan ar Ṛebbi sebḥanu, d netta kan i d leslak. Lmumen, mi ara tebded di tẓallit, ad as-tiniḍ إياك نعبد, d kečč kan i ɛebdeɣ, donc ilaq ad tɛebdeḍ s wudem iṣeḥḥan. I netta kan umi ara tẓalleḍ, i netta kan umi ara tṣeddqeḍ, i netta kan ara tesnumreḍ, d netta kan i f ara tefkeḍ tarwiḥt-ik. Wa in kan Sidi Ṛebbi d tudert. Mačči mi d-nniɣ annect-agi, lmeɛna-s bnadem ad yessakrifyi iman-is di ddunit. Contraire. Liman, yeqqen-it Sidi Ṛebbi di 50 aya di Lqur'an, lakked lɛamal ṣṣaliḥ. آمنوا وعملوا الصالحات. Lɛamal ṣṣaliḥ lakked lɛamal lḥasan, ça fait deux. Mačči kif kif. Axeddim igerrzen iwennɛen d uxeddim yelhan, mačči kif kif. Ad d-fkeɣ simple exemple. Aklimatizur-agi d lɛamal ṣṣaliḥ. Win i d-iṣenɛen aklimatizur-agi, d ineslem i yella neɣ mačči d ineslem, yexdem ɛamal ṣṣaliḥ. Yeɛni yenfeɛ s txelqit, yenfeɛ yes leǧwameɛ, lakulat, ixxamen, yenfeɛ yes lǧil men lǧil. Wagi isem-is lɛamal ṣṣaliḥ. D libdaɛ, d bnadem ara d-yernun un plus, ad d-yernu zzyada. Is ara yenfeɛ tudrin, is ara yenfeɛ tamurt, is ara yenfeɛ medden, bla ma imuqel. Ula deg yimedyaten n teqbaylit, ad s-inin amar ad sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-itteẓẓu ara. Ur yettmuqul ara wigad-ihin ttamnen s ddyana-nneɣ, wigad-ihin ttutlayen s tutlayt-nneɣ, wigad-ihin d lǧiran-nneɣ, wihin d imeddukal n lejdud-nneɣ, wigad-ihin d iɛdawen n imawlan-nneɣ, tigad-agi dépassent-d. Win ara ixedmen lɛamal ṣṣaliḥ, tigad-agi yezdi-iten. Lɛamal lḥasan, winna d lḥaǧa nniḍen. Ma yella bnadem yettẓalla xemsa ẓẓayla deg wass, lɛamal ḥasan. Lɛamal ṣṣaliḥ, ma yella tebded ɣef tẓallit-nni-inek, kima dda lecṛeɛ. Tḥejbeḍ-d iman-ik ɣef lfeḥca u lmunker, akken i d-yenna Ṛebbi. Tḥejbeḍ-d s tẓallit-nni-inek عن اللغو والرفث. Ur tettetteḍ ara deg ikesman n medden, ur tettetteḍ ara lḥaquq n medden, ur tettetteḍ ara tidi ixeddamen, ur tettqabaḥeḍ ara imawlan-ik, ur tettqabaḥeḍ ara irgazen meqqren fell-ak, wala tarwa-k, wala tawacult, yebɣu yili lqedder d lwajeb. Ih, aytmaten, wagi yeɛni d asiwseɛ i d-nsiwseɛ ciṭṭaḥ. Nniɣ-d belli aṭas n yemdanen i yettkellixen i yiman-nsen, abeɛda di laya-agi. Ixuṣṣ-aɣ kan ad d-nerr ddehn-nneɣ aqbel aɣ-ifat lḥal. Mi ara d-iniɣ إياك نعبد, ilaq ad beddeɣ fell-as. Mi ara d-iniɣ ala Ṛebbi sebḥanu ɛebdeɣ, donc ihi ala Ṛebbi sebḥanu ara ɛebdeɣ. U yal yiwen deg-neɣ yeḥṣa d acu n ubrid i yeḍfer, deg wacu deg i yella. اهدنا الصراط المستقيم. Kra yiwet lqira'a taqburt, wid i yebɣan ur ẓriɣ ara amek ad s-fken yiwet n leqraya i ddin, ur ẓriɣ ara d acu, am akken d terrorisme, neɣ ur ẓriɣ ara amek, bɣan ad s-fken lqira'a d tarebrabt. Ṣṣiraṭ lmustaqim, nnan-aɣ-d kra, am akken d tiqenṭart arqiqet am yinẓeḍ ɣef ǧahennama. Ṣṣiraṭ lmustaqim d abrid n lewqama. Hdu-yaɣ-d ɣer ubrid n lewqama di ddunit. اهدنا الصراط المستقيم. Deg-s leqder, tagmat, lemḥibba, bennu, ayen yeɛnan akk lxir, ayen yeɛnan akk lewqama, ula di teqbaylit, bnadem ur yessin ara leṣlaḥ-is amek i s-qqaren, yeffeɣ i yiberdan. Ula di teqbaylit yella. Win deg ubrid i yella, wayeḍ yeffeɣ i ubrid. Win yellan d asekran, أكرمكم الله, neɣ ur yessin ara, ẓriɣ ara amek ara d-nini. Yeɛni, d aytmaten-nneɣ akken bɣun ilin d tarwa-nneɣ, s nsuter kan ad yehdu Rebbi, d ulabud, yeɛni, ilaq ad sen-nedɛu s lxir, xaṭer deg-neɣ i d-ffɣen, d yiwet lḥaǧa gar-aneɣ. Ccɣel iḍudan ufus. Ma tekkseḍ aḍad-agi ad k-yeqreḥ, ma tekkseḍ wagi ad k-yeqreḥ, kif kif. Akken i nella ula d nekkni. Maɛlic ad ffɣeɣ ciṭuḥ i temsirt neɣ i lmewḍuɛ. Nnabi Ɛisa ɛalayhi ssalam, wwin-as-d yiwet n tmeṭṭut, nnan-as: "Ya Nabi Allah, rǧem-itt." Ayɣer ad tt-reǧmeɣ? Nnan-as: "Texdem yiwen n ddneb akkenni i leɛwayed-nsen, taswiɛt-nni ilaq ad tt-reǧmen." Yenna-yas: "Nekkini d lɛebd i lliɣ." Yenna-yas: "Win iṭṭalayen kan i yiman-is, ur ittecceḍ, ur iɣelleḍ, d aɛeddi ad tt-iqerreb. Ur zmireɣ ara ccɣel-agi. Nekk d lɛebd, netta tettecceḍ dihin, nekk ad ccḍeɣ dagi. Wayeḍ yeswa ccrab, nekk zemreɣ ad ččeɣ aḥelluf, akramakumullah." Yettmayal yiwen kan deg-neɣ d acu le point faible i yesɛa. Donc akken ma nella, d lɛibad i nella. Ala Rebbi subḥanahu i yellan d lkamel. Lanbiya ɛalayhim ssalam ur ccḍen. U mi ara d-iniɣ tawaccḍa, mačči meɛna-s ad teffeɣ tawwurt, ad nuɣal ad neẓẓem ɣef lḥuquq n medden, ɣef tferkiwin n medden, ad d-nini winna d ḍḍeɛf. Xaṭi, ḍḍeɛf, ṭṭseɣ ɣef tẓallit n lefjer, ur d-kkireɣ ara. Ṭṭseɣ ɣef tẓallit, izɛef-iyi-d yiwen, nniɣ-d yir awal, mi qrib ad qeɛdeɣ iman-iw. Wagi umi qqaren tuccḍa, laxṭa, d timecṭuḥin. صراط الذين أنعمت عليهم. Aniwa d abrid-agi n lmustaqimin, sutur-ak a Rebbi subḥanahu, s 17 iberdan deg wass, yenna-yaɣ-ten-id di laya nniḍen. Rebbi subḥanahu tasuret-agi-ina, yessefruri-tt-id akk di 60 ḥizb ṭahar. Yessefruri-tt-id akk di layat Lqur'an. Ha? Di laya nniḍen, yenna-d: من الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ha, rebɛa les catégories d-iqsed. Nnabiyin d imceggɛen n Sidi Rebbi, d lanbiya wa rusul ɛalayhim ssalam. Aṣiddiqin d wid ixeddmen tidet, ttmeslayen tidet, ttmettaten ɣef tidet, ur sɛin ara lekdeb, ur sɛin ara udem n nnifaq, ur ttkeddiben ara, ama deg uxeddim-nsen, ama deg wawal-nsen, axaṭer lekdeb-agi mewḍuɛ wassiɛ. Mi ara d-iniɣ lekdeb, mačči kan alamma skaddbeɣ ɣef yiwen s wawal. Ma yella zenzeɣ-ak-d lḥaǧa teṭrafiki, donc winna d lekdeb. Ma yella ṣenɛeɣ-tt-id beɛd teṭrafiki, dinna d lekdeb, skaddbeɣ. Ad k-id-iniɣ wagi, garanti ɣef 24 ccher. Nekkini beɛd ḥṣiɣ belli d aqeɛɛed kan i tt-id-qeɛdeɣ akkagi, mačči d axeddim igerrzen. Ihi, ṣṣiddiqin-agi d wid ixeddmen tidet, ama s wawal, ama s lfeɛl. Wa ccuhada d imeɣrasen, wid yeɣlin i wakken ddin-nneɣ ad yufrar, d wid yeɣlin i wakken awal n Ṛebbi ɛazza wa jalla ad yufrar, i wakken isem n Sidi Ṛebbi ad yufrar. Waṣṣaliḥin, ɛibad Allah ṣṣaliḥin. Wigad-nni i ixuṣṣen lummat ineslem tura. Llan mi drus. Lmuḥsinin llan, mi ɛibad Allah ṣṣaliḥin ulac. Ṣṣaliḥin d win ara ixedmen i Ṛebbi subḥanahu, yerna nniɣ-d ad yerna un plus. Lḥaǧa ulac-itt, yezmer ad tt-id-ikker. Yezmer ad yexdem lḥaǧa i inefɛen medden irkul. Ad tt-id-yexdem, ad tt-id-yesnulfu. Yezmer deg wawal, yezmer deg lfiɛl. Yezmer deg lǧameɛ, yezmer deg lakul, yezmer deg l'hôpital, yezmer deg walbeɛḍ, deg umḍiq n tejmaɛt n taddart, yezmer deg ubrid. Almuhim, anda i ɣ-isers Sidi Ṛebbi, nezmer akken ma nella nexdem lɛamal ṣṣaliḥ. Lxedma iweqmen, igerrzen, icebḥen, iwelli. غير المغضوب عليهم, atan ur t-id-yeɣḍeb Ṛebbi ɛezza wa jella. Yiwet lqira'a taqburt, nnan-aɣ-d ṣṣḥab ddiyana muɛeyyana. Netta yezmer lxaṭi. غضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. D amuslim i yellan, neɣ d uday i yellan, neɣ d amasiḥi i yellan. Ma yenɣa yiwen betɛemdan, غضب الله عليه ولعنه. Ma yella yetɛedda ɣef lḥurumat n medden, غضب الله عليه ولعنه. D amuslim i yellan, neɣ mačči d ɣayr muslim. Ma yehmel-ic mbeɛd d acu-tt ṣṣifa-ines, ticki yewweḍ-d ar lḥerma-inu, ticki yewweḍ-d ar uxxam-iw, yewweḍ-d ar taddart-iw, yewweḍ-d ar ddin-iw. Ma yehmel-ic mbeɛd d acu-t netta, ma yehmel-ic akk d acu-t. Ur d ay-d-iwqeɛ yettamen s lislam neɣ yettamen s wayen nniḍen. Donc ihi, ula d Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jella ur ixeddem ara miḥyaf gar lɛibad-is, neɣ racisme gar lɛibad-is, Ɣef wayagi i d-nniɣ di tazwara n dders, i zzher-nneɣ, لحسن حظنا, Sidi Ṛebbi iselḥaw ddunit-agi بصفته d aṛebbit, mačči بصفة الإله. الضالين, d wid yeffɣen akka msakit, nniɣ-t-id akka yakan, d wid yeffɣen iberdan, d wid ur nessin ara leṣlaḥ-nsen, neɣ deg ḍḍalal, deg ḍḍalal. Yeffeɣ ar ṭṭlam i yettidir. Xas akka tessekreḍ akka agerruj, neɣ tessekreḍ akka tafat, akken teḥwaǧ ṭṭlam. Ccɣel bnadem isekren, neɣ bnadem ikeyyfen lkif, yeẓra wara anda yedda, yettɛici deg lxayal. Tura di la psychologie, qqaren-as الهروب من الواقع. D tarewla ɣef tilawt neɣ ɣef la logique. Netta ur zmireḍ ara ad terwleḍ i lwaqiɛ. Lwaqiɛ d lwaqiɛ. Ilaq ad teqqimeḍ ad tefruḍ. Wagi d lɛamal ṣṣaleḥ. Ilaq ad teqqimeḍ ad tefruḍ. Anda tcudd ad tt-tefsiḍ. D wagi d lmu'min lqawi i fi d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Ilaq ad teqqimeḍ, ur ttaǧǧa ara akkagina, aɣbel ɣef uɣbel, aɣbel ɣef uɣbel, umbeɛd Ṛebbi lebɛid, d acu d taggara-s, ɛumumen yeɛni, ɛumumen, en général, ad ineɣ iman-is. Ad yerwel, ad yerwel, mi ar melmi? Ar melmi? Tarewla-agi. Asmi ara d-yaki, ad d-yaf tarewla i yerwel akken finalement tettimɣur teɛkumt, ad iruḥ ad yexdem talast.